Ɗerewol lëŋ Salomon. Lëŋ Salomon chapitre 20. Lëŋ ma sãa ma kaldaŋ mai Salomon ma ɗe. Bata 20 lëŋ ni bə fa ma yuni. Ma zu me ne zaai yabo apa nya kalbi le pu vinbe. Me la fun burdi wusu bo pa nyane. Da ma la ta di bo tolang a jwang de fu bu ai. Ngo ma bai yabo makaka bu aka garin ya. Ma gbajwal be kana du kale. Ma ya gwang be kamu bang me gebir yang sulbo noko kana la pa nya wuki. Yabo a wube pa nya kalbi le pu vinbe. Mana wi ngo ma bai yabo kaka. Wi ngo Jerusalem ame pa fu ngbang lang ama me pa sai. Me pa fu na talmbro makashi chukeder. Me pa sa na fasul bir yang Salomo. Wi shia me murbe wasu beka murchom yi fu me bo. Na ma be ma wo bangla kpaani me jwangla me jwang yep pu wa ku vin. Me lwa cho ka me jeb su be ya. Wi wo za jilbe maganinga fan ga pikine mu fa yi me maganinra ga ya ta kalma ki no chomne ka me soja ne kebo ka shi nga fan mu ka pi fan makiya ragai ka. Bu fa do wore mata chuaya ne makal ngo dang ne sai mu gyo ka mu fo mu nga fane mu keb chugul su gui bora tugum ka tal mbro zaka pi fane ammo wi ngo sabe mu ke za jil za wo te bana ma pur mu ke wo pur ma kwa mu ta faro ri bo swage bo ka fun bo tipit tipit sul ge bo za sol bo gib na fan sole ruga jong fan wo sol ma no vam kanyeri mai mo ngobo no vam sulai mo bo fa ma wini ka gwan so bo sun ta fasuli so fun burdi mai mo wosuwa ba to kirkiri wi wo za jilbe a zon fun zwa mai mo wobe na to mo sokobo ta burbe wi wo sabe ana fan fan mai mo fan pu wa pu vinma en gedi bo fa do wore ama pa sa di ne wi wo sabe mo pa sa pali na nan bura ye dubna yaye bo fa ma wini mo pa sa di ne wi wo sabe me la bo pa nyano chem di man ye fa pun na ba brang pu yang man bo na bare na law law abo na pu chili. Lan Salomon chapitre 3. Ami ye fan fan ma kolmai mo ya ma te bu saron. Ami ye kulmai mu fan ma balware. Bu fa do wore. Wi won sabe akashil won na kulmai mu fan ma kashil wa. Bu fa ma wini. Wi wo sabe akashil te bana te gbana ku go yamai mo ya ma te ge ku pajil gene. Me la pa nya na ka ci yae liya a pa ji pa za be no chem zang me ge pa yang mai fi ma ta jwang gun ko so nye me gun na na nan ya girgiri wi le pu vin yi me kameli kame lwa swa no ko wi le pu go yap ma pun a yi me kare ka wusu no ko mun ya jwang me ge bo na sheme jokele baya a mur tutul besin so joka sa a da su yime me ya wi fa be yime ngo Jerusalem wi ya za yime ni ta di ta sai na ne min mai mai ya ra fajir fa lale in wi ka gin yang ya ya sai ka tura gebe patu gwalin ni be fa manwini milakan wi wo sabe a gin na duli a dan wa na duli a zuwa tige ka gin wube wi wobe ana ta sai ana wata bana nemini wi ka nye mu u ko bo ka akwar vu man yane a nye chuk za ta wu ga yang a pa nan nye chuk nan fan mai maka ma bogin wi wo sabe su kal ta fa be me be fa do wore mu gyo wi wo sabe mu urge wube za gwa be chocel vurbe bam izabe katano pajil fa lal dan fan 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 bugun mu chodulun gebe mata va ta yira yi ta ku lal o wutan rungbe. Fũu fãy kpu vẽn baa cʋg bo'o mə uro wi wũ sãabẽ mə geo za'a gwaabẽ a mə tɩ gbaanda ma tɩ vaa wandala mai mo musu wa'bo pə yi tɩ sale mə so mi ĩyã cʋg nin sãabo tɩ kɩ ne laakyãng yãabã ɗo wi gbaa fa zãng-zãng gi wi gbaa wi fa zãng-zãng rɛy gi a ɓebra wa kpu vĩn mər kpu vĩn ɓu tɩ fõe bə faama wẽni wi wũ sãabẽ a kʋ yɩ fan ka segbe mi la me yem yãe a pingam fãna ka sel fãy fan tʋki hã ka zag zag n mai mo ya pʋ wo ge ne tɩ laabe ka tʋg fu sũn pẽ kalbɛ ta mə dẽn ge za'a gwaabɛ mə dẽn ge na tɩ sai na yɔ ne min tɩ wa bɛtɛ. Lẽng Salomo chapitre 6. Me lulom ne dẽmẽ za'a zɩlbɛ mẽ tɩ yaa ne sõng vãono dãng me sõn ma tɩ ɗɩɩbe me kɛb-ko amma me ka loa ko ya me kalgi kã tɩ gã yãng ne li yaa dãng me kã tɩ faali ma tɩ rɩɩ ne ma aae me kɛb dẽmẽ za'a zɩlbɛ mẽ tɩ yaae me kɛbɛ soo me loa ko ya zãma bɛg tʋg tɩ gã yãng kʋrame me fiira yoko dẽmẽ za'a zɩlbɛ mẽ tɩ yaa bɛɛne me kal sobra n dɩ na ito me loa ko se me gbeko n bãng me zĩ soab ko ka kala hã me zãng ko ge yãng ma be ne ko me gebr yãng mai me bɛng gũu ne ki me yaa ka wi faa bã yĩme n wõ Jerusalem wi raa za'a yĩme ne tɩ ɗɩ tɩ sai ne neemin mai mo yaara pa zɩl fãa lale n wi ka gĩn yãng yaa yaa sai ka tʋga gebe pa tɩ sai lẽngni g fa ma yõeni a fĩi ye tɩ gĩn faa ka sɩɩ tʋg gĩn na wa de sõng wi mai mo ba bo ne fũu zoa tɩ kɩ ne br dɩ pa zɩl kpu mai za filu mo lɛɛra fa ne koone Salomo yẽ tɩ gĩni bãngra ko bo tɩ fa kal goãŋae a ne sao jemai mo bɛgra ko jama ya ara ye sao jema soaga pʋsr Israyɛl ara dãng tɩ ra ka faa ye bõno jam ara ye zamai mo tiira bõno rusal baabe zu ne ka sil bã dãng bãng ka faa yaa bo ge sãe ka bɛg bã ma gĩn ne sõngni bãngra goang Salomo bo tɩ fa kal goãŋa mai mo zɛb bo ne kub ma sãae sɩɩ vãm sʋlɛ ge bo wo de ara tɩ la a ne zĩm ma kãng ne vãm ka yẽeri tʋg ka la zɛb bo ne zĩm sẽ zẽma wõ yãg Jerusalem ye kãngra bo ne yae wõ sẽyõ wi pũu ge ĩyã goang Salomo maan zʋg goãŋa mai maa mo maa yĩ tõnd bãng wã ne za'a n la p yã a kobo. Lẽng Salomo chapitre 9. Bã fa de wore wi wũbe mõ pa sãag ɗiine mõ pa sãag pili na nen bo a ĩyã tʋg pa zɩl fãn-ri tɩ tɩl bo gĩn la ne yae rẽ bo a dada na n gabs gʋɩ mo ɗerra tɩ ge gil yaa gĩn sẽng sɛl bo a pa fãy rakɩkɩ na pa sẽe mai sĩibã mẽ sãm bo zĩ mõ sʋ vãara bo ara goa-goa ne bal dãng ko vãono ka silbã mung yã ara pa sãag za'a kɩ tɩ ɗɩ dãng tɩ kub za'a bo a na zĩm sẽe tɩ yãg yãke mõ tɩ faa bãabe a kõn pa sãag no-tɛm wʋʋbra a sãag pa zɩl fãn rɩ tɩ tɩl bo gĩn lal fɛl-fɛl sol bo a na yãng David ma waaga mai mo vʋʋ bo mo reg fãn sale a tɩr leng a pa rõae soo ne fãy bo mo bʋʋba sole a kõn na balsal wʋdɩneere mo roora bo wʋ yãŋa mo lʋɩ bo gũ n bat tɩ rẽng bo ne tẽo wʋn za'a bɩ bo a na tɩ sai a na neemin goa mo dɩra bo za'a ki tɩ rẽn fãn pa zɩl fãa lale me ga yɩ ka tɩ wa br dɩ pa zɩl kpu tɩ wa zoaare hã ka zag za'a n ma wʋga me ne ka tʋg fuu me pũe kale a me pa sãag ɗiine za'a goabe tʋg bɩɩka wʋ bo ko mẽ yã me gemrbe wi wõbe na ur gĩn tɩ wa li-bãngra me gemrbe na zol gĩn liban mo ɗer gĩn tɩ le wa a bana ne tɩ wa senir tɩ kɩ ne wa ɛrmo mai bol ne kpĩ mo yɛɛra magũ me bãng nen be ĩ me ne. Na fãy sol ɓo mo ɓuu ɓo be zaɣ jil ɓe ka gak ka yau. Ŋun ɓo a kun pu sãh ɗiine. Yaɣ ɓo mo yaɣ me bo a jɔŋ me la pu yaɣ no cem. Nama ɓe wi ŋu ɓe. Urdi wusu ɓo a fun pu yaɣ kalfan fun ma yaɣ a daŋ. Te ku zaɣ ɓo a na tǝ njuore wi ŋu ɓe. Te rĩ ɓo a wu ɓe na tǝ njuo na ŋuni. Fan wusu ɓo a fun pu yaɣ te gba na sir Liban. Wi ŋu ɓe a na wa ku mai mo mung bo shap na wa ku mai kor vu mo ri bo. Ka na lag bi mai za pa mo gin be ya za biya bu jɔŋ bo gun pu sãai. A jɔŋ ra gun na wa ku grenadine. A li shem pu sã pu li ku fan shin fia ne ku bur di ma di na nardus vun fa funi go funi wala bur di pu jil ku na za ban ɓe dan juare tiki na za ban fan ma fun ya dan a gin ra gun fan ma re dan ka pie gun ya la bi chem chem na bi ma du tu kwal kwalaye yel mai biya mu bal gin mur wali ban gini dan a jɔŋ tsuɣ ya wo kpu wara pu yeki ɓe fa ma weni zaɣ faɣsiŋ zaɣ mur kisiŋ yu neo yu kuge pu wa ku ɓe ka fun wa mu da ba tsuɣ daŋ yu ŋu sãh ɓe mu ge pu wa ku ɓo ka mu ge ri le kuwa ma sãara. Lëŋ Salomo chapitre dapi ɓe fa duwore mi dan ge bo pu wa ku ɓe zaɣ gwa ɓe wi ŋu ɓe mi tai fan fun ya ti ki na zwa daŋ mi ti lama nim ti njo ti ki na rian bigaye mi ti zon bi le pu vin ti ki na woni ɓe fa ŋune wire o za yaki wi zwa o ha ka ya mu ti wi na yimi pati nai lëŋ ni ɓe fa madu wini na tso ka mi na nimbo zaɣ jil ɓe na mu a nim ya mi lulom wi wo ɓe gi kŋ zaɣ fa ti ɓe ɓe fa duwore mu gbir zaɣ fa yi me wi ŋu ɓe zaɣ gwa ɓe wandala ɓe mam kpẽeri ti til ɓe bo mbã kam ɓe fa ma wini mi wo fan wusu ɓe gi lal ɓe ka mi so jin ɓe fan gi wusu kpene mi vã ɓal ɓe ra ɓe ka mi so jin i ni nam kpene wi wo ya ɓe ma jola nin zaɣ fa gi yaŋ so zaɣ jil ɓe kal ni in yuŋ ni mir gi ka ɓe gwari ɓe mi chɔŋ bin ka sob ko dan gin yaŋ mi ur gbib fu zaɣ fa ni jole ka mi sɔŋ jolaŋ bo ni ɓir di pi jil ku so biya ti ʒɛri ti wi jol ɓe ra gasiŋ mi gbir zaɣ fa yi wi wo sãh ɓe so mi lua jol kal ɓe kɔŋ la kɛŋa i mi bo no chem mi kɛ̃ kɛb ko hã mi lua ko ya mi saa ɗi yaai amma ʒi ɗi zaɣ ɓe ya zama biɛɣ chuɣu ti ge yaŋ ni suŋ ʒɛŋ ra ni me ira me hã kã ra shim wu ɓe zama biɛɣ ra yaŋ mai mi vuura kor vuu rɛŋ bo ni ko ŋgẽ ra fan wusu ɓe gelale mi ya ka wi fa yi me ŋu Jerusalem wi lua wi wo ya ɓe be wi ga fa yi ko ya jɔŋ me bo na sheme ɓe fa ŋune makal ŋu daŋ ni sãai wi wo sãh ɓo she kalma kiya ra daŋ ni fiẽ nai ka ru ya zaɣ yi mo ti ɓe ne ɓe fa ma wini wi wo ɓe a sãh wẽrag wẽrag su a pi swae ki shil za uji nere a ko gĩng vãng ni se tʋg ni na a ne vãm shẽ so a pi rõae rẽ yã a tɩpit tɩpit a pi fu na tɩ gbuuri na ne naara pi sãh na ma tɩ va wandala mai mo tõara ma zaɣ bi jol yɛl mai mo tɩ ɗuɗu pãa ne na a pi fãy na wõni tɩ gba na kan ɓo ɓir fan mai da mo reg wi fan ma sãa gũ wara pi sãh na wa mai fa fũ yã mo gũ na zaɣ ban fan fũ ma yẽ kiya chem chem daŋ tɩ kpu zaa a na vũ rẽng bo ne ɓirdi jolara pi sãh shiu shiu amma tɩ ga mai tɩ salma sãa mo maa bo tɩ laae kɩ suwa a na luang balma rõae so tɩ salma ɗi ne safir mo yaama wʋlaae balara na wo de yãng ma vu ne tɩ salma fãe su u bo pi swa tɩ bala ma sẽn mo bãng bo ne vãm ka yẽri a pi sãag tɩ gba na wa liban. Mai kpu ba ma wara ma za mu zon debno a pniki fan jong adan a nya sube wi wo be a nai ko wo Jerusalem. Leng Salomon chapitre ya be fa wune makal wudan na sai wi wo ya be se kalge kine za gwa bo she ban fali ma kin kalbone ruga kya kebko te kinbo be fa ma mini wi wo sambe kalge bopu wa kuwa makishilfa ma fun yara te pinga fanara gun so kan fan ma fun yara ta wi wo be akuyi mabi amelan me yemu ai a pinga fana kishil fan fane pat dapi lungni be fa duware wi wu yabe mo pesa na yang Tirza mo kurel na yang Jerusalem mo penen gal na yang ma lure ko mo bana nan bo gintbe marjin ra titilbo me puriak ribo adada nan gabsu gui mai mutu dira ta ige giliya ragin sun shelbo apu fain ragrak na ngapusun mai mu yara chuvai ara gwagwa na bal dan ko vana ka shelbe mun ya ara fusa zaki ta diye dan u bura a sapijil fanri titilbo ginlal fiel gwan ga ya no jama ya mu biya jama nama so no wai pata amma mabi mai mita yapuli a vangno a pasa na mata va wandala a jolma a vangno se mam am kobo wo dan a yira ko so a yira kota wo gwan na mu biya a dirlin chorkono ko mulan kinye ma bun a kunta bana chom yita zogin ko ne a pasa na fin a zai na chome me kalge pu wa ku amam ka yin wi ku ka yele ka yin da ku vin a jugo fuwo ne tiki na yin fan ku grenadin ra su ta chome chu mu ka za jilbe ka ta gakala jol yaye ta gbana fadan muta sal mo ya gasale bu fa ngune mulan sulam mudda karo yin dabo bu fa mamini wi ya me dadda ka wi yin kishil zamai mu ura bo ka yin cho murfine. Leng Salomon chapitre 1 bu fa duwore mulan ne mu fusa di ne balbo mu ma bo fusa bal a fusa no cem miliyan bo fusa ta bana jabra bono jole murburbo anan lang mai bilibun vin ma fun nya mo ka pigin peya burbo ana bol shor mai maka shilfa funi won bo mata gwa ana wi jurpin nemeni ata bana ta sai gwa sholbo ata bana yang biachu ma wa mu vu bono luang bale nanan bora ana bi mai mo babo ta ga yang esbon kaza fa yang ai vumbo apasa na yang biachu ma wa ma liban mai mo urjin zapel boye bo fa Damascus tetelbo asin dat na wa Carmel ribo mo jerbo asa ta gbana jimmai mo sa wura sa a ke gwan ire mo pu nyare mo pu sa polita yabo a pu nyano cem ki subo a pu sa na ku dabanoje won bibo ana julie ku dabanoje mega yi ku dabanoje kame de liai me kon won bibo na julie ku 20 me la fun te ya zabo mo ya pu nya na lieshen ku ma fun nya ai so bur zabo ana bilie ku vin ma nya liai bu fa ma mini bilie ku vina mu duge wo wi wobe mu duge za ai a me mu wi wo sabe so ta ya kullan me ta mo geo za gwabe na punge kya fa yang ma kalale kana nuan numgun na ursun na zaɗin pim ka yin wa kuvin da kuvin tunra jugo bene da jiyara ta fayo ne da ku grenadin ta fayra ne miga jon ya wo bogun ko miga lafin ku madi na mandragor. Shɛmpuu maa yãara dãng a kag zag faa n maan sɛ zag goa bɛ lie sẽmag ma tãa ne ma fu dãng me soab kãn-bao yĩmo. Lẽng Salomon chapitre nama. Me yak na mo ye na ma be. Kama be mo wol mo bo no won biyae. Kami jang no mo tafali be lang me zuma na zae. Ka bua mo gab za dab kika. Su kame zang mo ge yang ma be no ko. Kama ge jong ya wo be gun. Kame yin bi le kuvin be ma fun ya ma jong na le grenadine yi mo zo. Jo kele bay bo amar tetel be sing. Jo ka sabo an su me. Me ya yu fa yi me. Ngo Jerusalem i yu ka gin yang ya sai ka chwa gebe pata ya lengni bo fa ngune ma yin ki yita gin fa ka lal gin ha bora jor ki bo ne wi wo ane bo fa ma yini me ge pi mo tndum mur ku go yap pa chomai mo byang mo ya za ki ka sai mo ya me to mo gbe dib ki ge bi ka sai mo gbe me to ya shi a fa ta ba na mawuli tuwa fan a fa na mawulta ana wi mai mo tsobo girgir a shin na ma bulowi bi ka garumiya ko bi fi zama kine dan ka gasin koya amma da muke ka liye na jongbe da ba ka luwa fan kiya sai zaga shin ara ko shin ya to bo fa wi ma ma win ma wore runo na ma bu ma win ma lang avang no wuna a pinye ba ni to wi wo mu gita kebe ruga jong bua dene kana akoye mo kor vu be ruga vu yang biato ma wa vam soleil so akoye ma za fa be ruga tu za na plan bu bare we fa ma wini ami yi kor vuri ngun bera yi yang biato ma wa mo vu bo telae wi wo be tebe mene ki be su be la nya ta ki na ka jam be fa duware Salomo no no wa kuvin pe chuma dina Baal Amon asobinza puni zunedan asuko no sule vam ujinere vano ko Salomo mo lwa sule vam ujinere vano wozama pua mo lwa sule vam temere gwalang mabi mene wa kuvin makasharbe so me biak ne su ese wi won sabe mai makabo wa ku mo so me la kyang bogi bai bera karabo ta shiri so kala kyang bogane bo fa manweni mo dugeo wi wobe mo duge na ta sai na weta bana ne min mai mo ya matawa mai fa ma fun ya ramugun.